Nyob zoo yom, daim clip ntawm no yog daim thib peb na, kuv los add daim thib peb no. Daim thib peb no ces kuv los qhia txuas ntxiv ntawm ob lub file kuv save no yom. Xws li daim thib ob no yom, daim video thib ob los kuv sau tias A2 no yom, nws los caum rau qhov no ces kuv rov qab tau qhov no ua daim video kuv tis tias A3 no na. Lub mas ve lus kuv save tshiab rau daim clip tas kuv save yog daim no yom, yog lub file no xwb. Ho lub file uas kuv yuav mus txuas ntxiv no ces lub no na, lub character kuv tias kuv yuav qhib no yom, ces muab no kuv mus qhib, kuv yuav mus import tus cov khaub ncaws na yom, es kuv save ntawd coj los tso rau tus neeg. Ces peb nkag mus rau lub character no yom, lub CC no ces yog character xwb, nkag mus no yog lub uas peb save hnub ib ntawd. Yog nej cov tij laug xeeb coob yom, nej siv lub taab taub ntau xwb tsis tshua muaj cov siv mus yom, yog siv taab taub xwb ces nws kuj ua ceev ntxiv, nws ceev rau no, nws tej nws xav duaj zog na thiab. Kuv mloog nej hais kuv li mloog program tsis tshua muaj npa has tsawg yom. Ces lawv tawm no yom, foob no rau koj ces wb yuav tsum mus tiv ntawm qhov tias load project no yom, xob mus tiv qhov no, tiv qhov no nws rov qab tawm tus neeg uas kuv hais ntawd xwb yom, ces nws tsis tawm tus uas peb save, ces peb tsum mus load qhov no, load project no thiaj laib. Tau lawm yom. Tus no tus hnub ib peb save daim clip thib ib no na. Ces yus tau khaws cia ces file zoo cia koj thiaj tau yooj yim yom. Ces file nyam save ces file kom zoo cia na, txhob ua xiam na, xiam nyuaj rau peb na. Ces tau no ces los muab uas cov khaub ncaws los rau nws hnav, los pawj, vib thi yuav pawj cov khaub ncaws peb save los yuav pawj li cas. Yuav tsum tiv kom nws daj no yom. Kom nws yog nws tsis daj nws no ces mus muab ces tej zaum nws tsis los na. Ces yuav tsum los tiv kom daj no yom, kom cov khaub ncaws thiaj los rau nws hnav. Ces los tiv qhov no, create no yom, nws tiv qhov create no ces koj tiv rau qhov no, ces los lwaj qhov tias accessory no, tiv qhov no. Lub no yom, lub no lub pem tas peb import los, nyob rau daim clip kuv sau tias A2 no yom, ces kuv twb import los rau qhov no cia ua ntej yom. Ces peb cia li los muab xwb na, tiv qhov no, ces open los. Tau lawm. Tau no yom. Ces no nws zoo nkauj yom, nws tsis muaj qhov tias nej teb teb heev ces nej keej ces nej teb ces nws tsis muaj qhov tias yuav pom nqaij ua cas na, pom zoo xwb. Ces qhab toom thib peb no peb mus muab lub ntsej muag yom los ntsuab rau tus neeg no. Lub ntsej muag rau tus neeg no ces nej tsum tau mus npaj ib daim uas daim duab es yog thaij koj lub ntsej muag kiag los yog thaij tus lub cov duab neeg ej Kaus Lim zoo nkauj yom, ces koj coj los rau tus poj niam tau na. Ib yam li koj xav koj muab tus neeg twg coj los ua tus hlab qho ces koj muab tus neeg daim duab coj mus txiav tom Photoshop lawv lub taub hau na yom. Ib yam li xws li kuv lub no, xws li peb mus muab kuv ib daim no, kuv mus loj ntsej muag rau no. Tiv no yom, mus loj ntsej muag los koj tsum tiv daj no, nej tsum los tiv kiag no. Ces nkag mus loj los, kuv yeej npaj tau daim duab no yom. Daim duab no mas nws kuv muab kuv daim duab kuv muab xov tooj thaij kuv coj mus txiav tom Photoshop na. Kuv yeej ntseeg tau tias nej cov tuaj kawm nrog kuv no nws yeej paub txiav Photoshop tas yom. Ces Photoshop no ces nej mam li ua save duab xwb ces nej mam li ua, nej mam li save kom lawv ib daim duab, lub taub hau tej los yog tias lwm tus lub taub hau yom. Koj muab txiav kom lawv zoo nkauj yam no na. Ces koj cia li open los xwb, tiv open los. Cov duab no nas xab kus ces thaum koj save ua duab no ces koj save ua nas xab kus JPEG xwb yom, ua duab JPEG thab mab das xwb. Ho duab thaij kiag no yeej tau ib yam nkaus na, koj xam maj muab rub los tau no, nws yeej ab nws yom, nws yeej khiav nws auto na, cov lub program no nws thaj xab mais no yom, nws yeej xam maj lwaj nws no rau yus li. Ces tiv qhov no, open no. Kuv txiav rau Photoshop los yom no yom. Ces nej tsum txiav kom tau zoo yam no yom, nws thiaj li pom nws tseev zoo. Ho txawm tsis zoo no pom lub xub pwg nrog los yeej tau ib yam nkaus na. Yeej tsis lwaj tias yuav au no xwb yom. Koj txawm yuav au lub xub pwg nrog los nws yeej xam maj lwaj koj lub ntsej muag nkaus xwb, tsis lwaj qhov twg na. Ces los select, tiv qhov select no, select object body no yom. Select object body no koj tiv ces ua cas koj tiv ces nws hais tias tus neeg no nws xis nqaij no yom, nws tsum zoo yam koj ntsej muag no. Kuv ib tug neeg dawb yom, ces kuv tiv qhov no ces tus neeg no cia li dawb nrog kuv ntsej muag lawm. Ho yog wb tsis tiv qhov no ces lub ntsej muag yog yus tab sis mas cov nqaij tsis yog yus na. Ces koj tsum, thaum tiv no ces yuav tsum los tiv qhov tias gallery no yom, gallery no ces koj tiv mus rau, ces tau nws ab pliag tawm cas los. Qhov no kawm ntawv thiab ua hauj lwm thiab sab kawg nkaus yom. Peb mam sib cog kawm mus na, qhov twg yog tus tij laug twg yog tus kwv tus npawg twg yom, tsis nkag siab los sau ntawv tuaj nug kuv, rov qab neb na me ntsis yom. Tej kuv qhia muaj tib qho nws tsis ntxaws na, kuv tsis tau keej qhia ces ua dau dig xwb yom, nej kuj tsis nkag siab los yeej muaj cov ntawd na ces ua qhov twg tsis tau los nug rau kuv thiab yom, kuv tsis laib los kuv tsis xav ntxiv rau peb. Los lawm thiab. Tau no ces lub ntsej muag nws yeej khwv yus tsawv yom. Lub qhov ncauj thiab lub pob ntseg mas tsis tshua khwv na, tab sis lub qhov ncauj thiab lub uas lub hwj txwv yom, taub ntswg tej qhov muag ces yus li na, lub qhov muag yog yus ob lub no, yog qhov muag qhov qheb na. Yog koj tsis muaj lub ntsej muag los nrog no ces lub qhov muag tsis yog koj lub ces nws tsis yog cov qhov muag qhov qheb, nws cia li ua xiam xiam yam li neeg teb chaws cov design los rau peb yom, ces nws tsis zoo nkauj, yog tias yus tsis nyiam na, tsis nyiam yom, peb yuav tsum muab ib lub niag duab neeg tiag tiag, nws thiaj li coj mus tso nws thiaj li khwv na. Tau no ces los tim qhov no yom, tim qhov no ces nws yuav ua tias cov pob txha nyob txij cas na, tiv tawm, los tim kab no, kab no ua tias koj yuav ua kom koj lub ntsej muag me pom, koj yuav kom koj lub ntsej muag loj pom, koj swb li no na. Ua kom dawb kom tshiab ntsa tuaj mus, koj yuav ua kom lub ntsej muag loj tshaj koj lub pom no li cas na yom. Ces mas ua kom tham mab das ib yam nkaus xwb, tso koj mam no xwb lauj. Koj tso kom lawv lub thiab koj lub sib luag zos xwb yom, ces koj tiv tawm xwb. Rau qhov no peb kuj los tshawb cov lawv tias yog nws yog cov plaub hau los yog cov rau tes rau taw tej no txhab ntxiv rau yom. Los tim qhov no na, peb los tim kab no, kab no sau tias content no yom, content. Content no ces koj mam li los muab tim qhov no, ces los tiv ntawm qhov tias plaub hau no na, los tiv cov plaub hau no. Nws muaj xws li lub no yom, lub no lawv pub yus xwb, tso rau, plaub hau no yom. Plaub hau ces muaj no ces kuv neb na peb yom, daim duab peb thaij no na, peb thaij xws li yog ntawm qhov kuv lub uas headshot no yom. Qhov peb duab peb thaij no peb tsum thaij zoo yom, thaij kom pom dawb tseeb na. Ntawm no kuv muab tig xwb, tiag tiag mas nws zij no yom, zij no puag tim no na, ces kuv muab tig kom ncaj xwb nws tsis tshua pom tseeb, nws pom qab qaij yom. Ces nej yuav tsum muab nej daim duab thaij kom zoo thiab ncaj, tej los tso nws thiaj tsis muaj qhov tias tsaus tsaus pom. Los tias nws pheej ib yam qhov no tsaus yom, rau ua qaij muab nyom na, kom qhov no kaj qhov no tsaus nws tsis zoo nkauj na. Ces kuv neb na nej mus ua kom cov duab nws ncaj ncaj li ntawd yom, tej los tso thiaj tsis muaj nws ha. Tau no ces Tshuav ib qho, peb nim no, xws mus tias qhov no yom, kuv mus muab tus ntej tshiab los rau, kuv nkag rau qhov tias content no yom, los lwaj lub cev no, kuv muab tus ntej no rau, muab tus poj niam rau yom. Ne, zoo no yog qhov mas hais kuv hais na. Zoo no ces tsis laib na, peb import mus tom icon yom, peb import mus txog tod ces tus neeg mus kev puag tom ub lawm tab sis mas lub tsho no nws nyob nws ntsia ncaws nws tsis nrog tus neeg mus na, ces nws tsis tau yom. Mas nws tshuav kom li no, muab control Z rov qab. Txhais tau ces khaub ncaws no nws tsis qhab nyaim na, nyob qhov qub tom li nws yog ces khaub ncaws tuag xwb yom, nws tsis kheej thij nrog tus neeg. Ces muab nws tus neeg los pauv ces nws nyob nws qhov qub xwb. Ces ua cas muab nws tus neeg los pauv ces khaub ncaws thiaj li kheej thij rau tus neeg no thiab peb import mus tom icon nws thiaj li yuav xav maj kheej thij rau tus neeg mus tau, nws thiaj li lo tus neeg na yom, ib yam li tiag tiag ntawd na. Ces nyob rau qhov no na, peb los tiv li no, tiv cov khaub ncaws no, koj los tiv lub tsho no xwb, txhob los tiv lub taub hau na. Koj tiv lub taub hau laib tag nrho, koj los tiv huab tes tus yaj yom, koj los tiv ib qho tej qhov no, nws laib tag nrho ces koj los pauv tsis laib na. Koj tsuas los tiv lub tsho xwb, tiv qhov no, ces laib tag lub tsho lub ris ib si yom. Ces nws tawm lub tsho qhov no yom, ces koj nkag qhov no. Ces koj los lwaj qhov no na, los lwaj tias apply no yom, apply cov khaub ncaws no kom nws tiv nrog tus neeg. Apply qhov no, nej tsum ntsia no, template, nej tiv qhov template no yom, template no yog nws muaj qhov dawb yog li yom. Ces nws yeej tiv nws los ces koj cia li los nkag qhov tias apply no xwb, apply no xwb. Ces close xwb. Tau no, muab tus neeg pem tag nruab thiab tus poj niam nruab thiab ua cas tso rau. Ne, laib yom. Tus neeg nws, lub hu nws cas cov khaub ncaws nws mus raws tus neeg na, pab no na. Tus no seb, tus loj loj no seb, los tias tus rog rog no yom, tus yaj, tus no tso rau. Ne, nws cov khaub ncaws no nws tsis nyob li pem tag yom, nws xav maj kheej thij nws cov nqaij tau na. Tab mas kuv tus uas kuv design, peb coj mus teb khaub ncaws tus no yom. Tau lawm. Tus no sub. Tsis yog tus no na yom, nws yog tus xub thawj tus no lawm. Tus no xwb tab sis mas nws tsis laib rov qab yom. Tus no yeej tau ib yam nkaus yom, peb import mus yeej tau ib yam nkaus yom, tab sis mas kuv tsis nyiam, nyiam kuv ua tus qub pem tag xwb ces kuv tus khe nej los xwb yom, ces tus nej los ces nej tsum tau rov qab mus rau tom tus neeg uas qub pem tag tus kuv ua xub thawj tau yom, nws thiaj tsis ntug ntug na yom, thiaj tsis zoo nkauj. Nws cov neeg no nws ntug zog yom, tsis tshua phim yom. Tus no na, tus no yog tus no xwb yom, tab sis mas nws yog tus yam no tso. Tus no nws ntug zog yom. Tus no tus peb muab rub me ntsis rau cov kab me. Noj caj cov plaub hau yom, peb los nrhiav cov, xws li yog cov kaus hniav yom, muab cov kaus hniav no nruab rau, cov kaus hniav ne, xav kom nws zoo cas, koj los lwaj qhov no na, thi na yom, nws muaj cov kaus hniav no tso rau qhov no, koj nkag qhov tias no los tau yom. Nws nyob rau hauv na. Kaus hniav no tom no los muaj, tom icon los muaj ib yam nkaus yom. Ces yog tias peb xav kom tus neeg no nws nyiaj ntug zog yom, nws lub cev nws muaj kab pom, nws lub cev nyiaj ntug zog no, ces yuav ua cas? Nkag qhov no yom, tiv no, peb tiv tus neeg no, ces peb nkag qhov no, qhov no yom, qhov ua lub hub haj no, tiv no ces koj los tiv no, nws ntug, qhov no rub kom nws ntug na. Yog khwv txiv neej zog yom. Pab mam no xwb, txhob ua ntug zaj no tsis zoo nkauj thiab. Zoo siab loj no khwv txiv neej thiaj khwv yus yom. Yog poj niam ces peb ua kom nws tus poj niam thiab xwb yeej tau thiab. No ces zoo kawg na. Yog nej teb tau yam no ces nej yeej mus ua tau video thiab na. Tab sis mas qhab tuaj no ces peb mus import pais rau tom icon yom. Peb los tiv neeg no, tiv ib yam no yom, kom txhaj le pom plaub lub daj no thoob plaws no ces koj mam li tiv qhov no tias, kab no na, tias koj los cib lub mouse no na yom, ces yeej sau tias send character to icon no na, ces koj cia li los tiv qhov no. Tshuav ib qho yom, koj lub icon nws tsis tau pawj na, nws tsis tau pawj icon na, nws tsis tau muaj dab tsi li. Tab sis koj xa qhov kuv hais no mus yom, koj los tiv neeg koj xa no mus ces teg qhov no mus send to icon no ces nws yeej mus ces icon yeej pawj, nws yeej pawj nws auto tuaj lawm na. Qhov no yog qhov mas has nws nyuaj yom, yog tias xws mus tias yog tias yus cia mus xav xav es ces yus lawv xav xav nyuaj los nws thiaj tau cov program nws li sib xeej tau li no na. Xws mus tias kuv cia li pais load ib lub character ob pom, los yog character tsib rau xya tej los plaub tsib tej yom, ces kuv coj los ua nrog hauj lwm nrog lub icon ces nws tsis tau yom, rau qhov nws cov version nws tsis sib thwj. Mas lub character no nws yog character 3.2 yom, ces nws tsuas support rau lub icon 7.7 xwb. Yog coj mus loo rau lub, coj mus xeej rau lub 7.4.3.5 nqis los ces nws tsis laib na. Yeej xa pais teg ces lub nciab tsis muaj tsi na. Tab sis cov program no ces yog kuv lwaj cov nws yeej xeej tau nkag mus los txhua qhov yom, thiaj li coj los qhia rau peb. Ces nej tau kawm los tsum tau rau rau siab yom, ces coj cov program no pab na tau na. Mam li cia siab tias peb yuav tsum kawm kom tau yom. Yog tej hniav no koj coj los tso yeej tau yam nkaus. Nws yog cov hniav thaum koj luag koj hais lus tej nws thiaj pom na. Yog koj tsis tso ces zoo li tsis tshua zoo nkauj yom. Tom me ntsis nws tseem tab tom tawm los na, lub program icon tawm los no yom, ces koj cia li no no xwb, close no xwb. Yog cov kwv tij tsis muaj tus loo cov program no tsis tawm los yeej loo txhua lub yeej laib tas kwv tij, loo txhua lub tas ces peb yeej npaj kawm ua tib txoj kev los mus xwb na. Nej ua raws nraim li kuv ua no mas thiaj li yuav tau noj na. Tos me ntsis yom, nws tseem tab tom yuav laib sai no thiab. Los txog no yom, los txog no ces kham xaj ntawm uas lub icon thiab tom lub character ces nws siv tib yam nkaus thiab, nws siv tib npaj thiab yom. Nej kawm na, nej kawm cov, nej xyaum, nej rau siab xyaum ces nej mus los teeb los txog no ces nej mus teeb ob tug neeg los ntxiv dua yom. Nej mus teeb los lawm ob tug neeg los ntxiv, ob peb tug nej teeb los lawm ntxiv ces kuv mus nqa neeg los ntxiv thiab kuv mus ua cov neeg los ntxiv dua yom. Ces kuv mam li ua kom ob peb tug kuv coj los qhia tias yuav ua li cas nws thiaj import los ntxiv rau no yom. Ces peb mam li kawm mus ntxiv na. Mam li qhia peb mus muab coob coob tus neeg los tso ke tias los tau li cas yom. Tsis ntoo los tsis coob kom li ob leeg ntxiv tus no kom nej paub tias lwm tus nqa los nws zoo no thiab yuav xev no cia thiaj tau tus neeg no sam no na yom. Ces qhov khiv no ces ua li no xwb, no kuv xwb yom, rau qhov tias kuv muaj kawm ntawv thiab ces qhov khiv no nej tso lwm lub sij hawm kuv los qhia, kuv qhia tau qhov no mus rau peb yom. Thiab yog muaj nej hais tias ua coob coob tus ntxiv no los kuv mam li rov qab mus ua khim peb mus ua ib tug neeg ob tug neeg los ntxiv na, ib tug me nyuam thiab ib tug poj niam ntxiv yom. tso coj los xa los vib thi xa thiab vib thi yuav los pawj. Thaum peb pawj ces lub icon no nws nyob qhov no yom. Koj pawj lub icon no ntej koj mus xa tom lub character no los na, ces mus peb lub tus neeg tshiab yom, peb lub tus neeg tshiab los qhov no. Ces peb muab import qhov no teg mus ces teg mus na ces nws mus nyob nrog tus no xwb na, nws tsis nyob qhov twg na, nyob kiag hauv plawv, nws tsuj kiag txoj dab tsi ne, xav me tib no yom, nws ua kem ib kem vais kem ntxev tus liab liab tus ntsuab tus xiav. Ces peb muab lwm tus tshiab los nws yeej teg qhov no xwb. 10 tawm leej 100 leej los yeej nyob qhov tib qhov chaw na, ces koj mam li copy ib tug zuj zus koj muab nyaib nyaib mus tso rau xwb yom. Ces ntawm khi no cov no yom, peb npaj siab mus saib ntawm thib plaub na. Thib plaub no mam li qhia cov no txuas mus ntxiv. Nej saib qhov twg tsis nkag siab ces ho nug rau kuv thiab kuv thiaj paub na. Ua ntej thaum peb yuav tawm lub file no mus peb yuav tsum tau phab nyab nyam muab nws save cia tso. Yog tsis save ces txhais tau tias yus lub sij hawm uas peb los ua tus neeg no ces nkim dawb dawb pov tseg xwb tsis muaj khuam mais yom. Tab sis sij hawm mus ua phaj peb plaub lub program los nyuam qhuav tus neeg no xwb ces tso qhab tos nws ua animation kom nws khiav los nws mus kev, nws design kom mus dab tsi los tau yom no yom. Ces yuav tsum muab lub file no hav xav los zoo cia. Peb yuav los tua qhov no na, tiv tus mais khu no. Ces muaj qhov tias yes no yom, yuav tsum save ob qhov no, koj tsum yes no. Ces nws muaj qhov tias lwaj file tso, ces los xaab lub folder yom. Nej los xaab lub folder tom desktop na, los yog qhov twg los tau nyob nej cwj xwb. Xaab lub folder, kis khuam no yom, ces nkag qhov new folder qhov no. Nws los xaab folder kuv fab xaab tias 2020 icon no los tau na. Cartoon thiaj cwj yom, sau kom zoo zoo yus thiaj li cwj, tseem ceeb no los sau cov file nej yuav tsum tau phab nyam sau kom muaj khuam mais yom, thiaj li tsis nrhiav nyuaj na. Tau lawm ces tim qhov no, ces nkag mus rau no, ces los sau npe qhov no na, sau tias lub thib ib no los tau, C1 yom, C1, IC1 no, IC1, IC1 thawj lub icon nej ua no nej txoj kev ntshaw yom, nej tau kawm no ces nej yuav tsum tau los sau ua lub icon ib no na, icon ib no rau. Ces phab kas los save na, phab nyam los save no, teb no, tuaj tawm lawm. Ces laib lawm. Li no xwb yom, nyob qhov no na, kuv muab save no yom, peb tau twb sau lub file no, lub no yom, IC1, lub folder kuv save lub no kuv twb sau npe pem tas yom, ces nej yuav tsum tau ua yam kuv no mas nej thiaj tsis xav xum na. Li no xwb peb mam li sib ntsib dua daim tuaj pais no.